Iha laletek nia hun, wainhira loro-matan leno rai nia furak, iha dadeer-saan manu kokorek. Hodi hafanun ema husi nia toba durante kalan tomak. Hodi hala'o fali atividades ba moris ne'ebé di'ak liu loron ne'ebé liu ona. Ho matak malirin ne'ebé sei mai husi uma-lisan ida ne'ebé hamahan jerasaun ba jerasaun husi uma-lisan Asulau Kolimeta Daikoli nian. Uma-lisan Asulau Kolimeta Daikoli mai husi rai ida naran Asulau, ne'ebé tuir istória asu ida ne'ebé dahuluk hatudu dalan ba biala sira hodi halo uma. No to'o ikus asu ne'e nakfila ba fatuk to'o ohin loron hanesan lia-na'in, António de Jesus haktuir. Uma-lisan Asulau Daikoli ninian, Kolimeta Daikoli ninian, nu'udar istória katak avó sira uluk, moris ne'e la permanente, la'o la definitivu, fatin ne'e definitivu, la'o bá mai, sira uza asu, dima, hodi kasa. Iha to'o tempu udan, la'o bá udan boot, avó sira sapir au, tau ho tahu dodok hodi halo abrigu ka uma ba atu hela. Udan boot mai, tahu dodok be sira halo, nabeen hotu. Maibé nia asu ne'ebé la hamutuk ho nia, fila mai maran hela de'it. Entaun avó mosu deskonfia. Asu ne'e ba iha ne'ebé mak nia sempre maran hela de'it, na'in ha'u bokon didi'ak. Avó atu deskobre katak asu ne'e ba iha ne'ebé mak asu ne'e maran hela ne'e ne'e, avó rauta fali ahuk desan, tau iha kohe ka ou mambaen bolu naran gnina, tara ba asu ne'e kakorok, hodi rauta ahuk desan tau ba nakunu, tara ba asu ne'e kakorok. Hodi deskobre katak asu kuandu halai ba ne'e, ahuk desan ne'e tate tutuir para nia atu buka tuir asu ne'e ba iha ne'ebé. Depois de udan boot mai, nia tara tiha ahuk desan ba asu, nia na'in bokon nafatin, nia buka tuir ahuk desan ne'ebé ohin asu halai ba ne'e ne'e, ba fatin nia subar ne'e ne'e. Nia buka tuir, to'o ba asu, toba hela du'ut, mambaen naran du'ut nalo hun boot ida, ne'ebé mahon kapás, asu ne'e toba hela iha okos. Hahú husi ida-ne'e, ami uma-lisan asu ne'e temi asu duni, halo konstrusaun uma du'ut, primeiru asu mak hatudu. Tanba asu tuur hela iha du'ut nalo nia hun ne'e ne'e, asu maran, ikus mai avó nia hanoin dehan katak ita mós bele halo ida-ne'e ba ita-nia abrigu ka hela fatin. Sira konta katak nakfila ba asu hela, Asulau horiseik ita haree nia evidénsia. Au ne'ebé sira halo tesi ba halo uma, mak ita ikus mai ita bá haree au ne'e, mambaen naran Ergoa Manmatan. Husi ne'e, avó sira komesa halo uma, halo ho du'ut. Ho nune'e, ami-nia uma ne'e halo etapa dala hira ona, avó sira konta, istória mak ne'e rai hela ida-ne'e de'it. Ho hanoin ida-ne'e, ha'u ho ha'u-nia alin Metalakan, ha'u-nia aman sira, maun-alin sira reúne fila fali, hodi bolu fali ami-nia maun-alin, ami mai halibur iha ne'e, reuniaun, hodi halo fali ami-nia uma ne'ebé naran Asulau Kolimeta Dakoli. Ba loron dahuluk husi serimónia uma-lisan ne'e rasik, tuir kostume uma-lisan Asulau Kolimeta Daikoli nian sei fó tempu dahuluk ba kai kabré hodi tama uluk lori karau no bibi, ne'ebé sei simu husi uma-na'in sira. Hanesan kona-ba kai ne'ebé maka primeiru tama, hanesan kai haat ne'e, sira ne'ebé mak desde tempu avó, sira-nia, sira ne'e maka hori uluk, hori wain kedas, molok rai ne'e mosu sira ne'e nanis tiha ona. Kona halai kona-ba kultura, sira mak sempre uluk. Maka kai ita-nia kai sira ki'ik ne'e foin tuir. Por ezemplu, se ida kabun-rein mai ne'e karau ida 50 dolar, osan mak ida-ne'e. Ba ida ne'ebé lori karau. Se nia kaer bibi boot mós tenke bibi ida 50 dolar. Hafoin uma-na'in sira sei autoriza kai sira hodi tuur deskansa. No lia-na'in sei haruka inan-feton sira hodi loke buah malus ba kai sira. Depois mama hotu tiha, mak kai sira sei fila ba karaham hodi tuur hein. Depois mama hotu tiha, hafoin lia-na'in sira sei bolu kai sira hodi sa'e ba uma lisan laran, hodi hasoru lia-na'in sira, tuir tradisaun uma lisan Asulau Kolimeta Daikoli nian. Molok tama mai uma laran, iha ne'ebá lesu lulik ne'ebé ami prepara, sira tenke rai uluk 20 dolar ba lesu lulik ho alu lulik ne'ebé ami prepara. Sa'e mai to'o uma laran, rai 10 dolar ba ida ne'ebé sunu ahi, 10 dolar ba badaen, no 10 dolar ba ida be halo rituál. Belak rua, atu hamoos labadai, no bele haree avó sira. No kai sira sei iha obrigasaun tau osan tuir lista ne'ebé mak iha ona. Wainhira remata hasoru lia-na'in sira iha uma lisan laran, mak kai sira sei fila hikas ba nia karaham hodi hein serimónia tuirmai. Molok atu hahú serimónia simu feto-sa'e sira, lia-na'in sira sei halo vizita ba rai ida ne'ebé biala no aboun sira hanaran Asulau, ne'ebé nia distánsia dook husi knua uma lisan nian. Wainhira la to'o iha fatin Asulau nian, molok atu hakbesik ba fatuk Asulau nian, ida sei halolo lia dadolin hodi husu lisensa ba biala sira. Hafoin mak sei haka tama ba fatuk asu oin, mak lia-na'in ida sei haklaken lia dadolin, dada lia ida tan. Ami lokot mamai lu, smai la smai. Napai, rat mak koel rader para si kala liha ni bo, nian mamuk. Hotu tiha, sei la'o sa'e tan ba laletek ne'ebé aas liu, ne'ebé sira hanaran Odamatan. Kumpre bel, respeitu bel. Ratnar kasi, iruan si. Hotu tiha, lia-na'in ida sei foti buah malus hodi bá tau fatuk leten kantu haat, ne'ebé tuir lisan Asulau nian hanaran meza. Atu tama fatin ruma ne'ebé sagradu ka sakrál, ita tenke lisensa tuir kultura ninian, lisensa ho buah ho malus. Hakat sa'e to'o Hetuk laran ne'e ne'e, iha ne'ebá sira maun-ba'in bolu tasu. Ne'ebé ami sempre lori buah ho malus ba rai iha ne'ebá. Atu husu matak-malirin husi ne'ebá, rai tiha balu iha tasu ka meza leten ne'ebá, buah ne'e mak ami lori fila fali mai, tau hamutuk ho buah malus sira ne'ebé iha, atu kuta ba ami-nia mane-foun sira. Molok atu fila, lia-na'in sei hamulak dala ida tan, hafoin foti hikas buah malus. No sei la'o fali ba fatin au nian ne'ebé hanesan au primeiru avó sira foti hodi halo uma. Wainhira remata, mak sei fila hikas baknua hodi tau fali buah malus sira ne'ebé ohin lori ba asu la'o. Tanba buah malus sira-ne'e mak sei uza hodi kuta ba jerasaun sira. Wainhira to'o iha uma lisan oin, mak buah malus sei entrega ba uma umane ho lia dadolin. Hafoin sei lori sa'e ba uma lisan laran. Wainhira serimónia vizita asu la'o remata, mak tuir fali mai lia-na'in sei autoriza feto-sa'e sira tama hodi bibi no sasán sira seluk ne'ebé nia prosesu no lala'ok hanesan mós ho kai sira ne'ebé tama primeiru. Feto-sa'e sira ne'ebé tama sei simu husi uma-na'in sira, hafoin sei haruka deskansa iha fatin ne'ebé prepara ona. Prosesu simu mane-foun nian hala'o husi dadeer-saan to'o kalan. Sira tama iha odamatan boot, ami-nia oan sira bá simu buat ne'ebé sira lori, bá kesi iha fatin, lori ami-nia kai sira bá tuur iha fatin ne'ebé ami preparadu tiha ona, hodi hamoos kosar iha ne'ebá. Wainhira serimónia vizita asu la'o remata, mak tuir fali mai lia-na'in sei autoriza feto-sa'e sira tama hodi bibi no sasán sira seluk ne'ebé nia prosesu no lala'ok hanesan mós ho kai sira ne'ebé tama primeiru. Feto-sa'e sira ne'ebé tama sei simu husi uma-na'in sira, hafoin sei haruka deskansa iha fatin ne'ebé prepara ona. Prosesu simu mane-foun nian hala'o husi dadeer-saan to'o kalan. Sira tama iha odamatan boot, ami-nia oan sira bá simu buat ne'ebé sira lori, bá kesi iha fatin, lori ami-nia kai sira bá tuur iha fatin ne'ebé ami preparadu tiha ona, hodi hamoos kosar iha ne'ebá. Remata simu mane foun, serimónia tuirmai, lia-na'in sei tau bua malus iha eskada uma lisan oin. Hafoin sei foti hikas hodi tau iha fatuk leten. Tuirmai, jerasaun sira bá foti fahi hodi mai halibur iha uma lisan oin. Fahi balun sei tau iha uma lisan okos, no fahi ne'e sei entrega ba kai sira, ba daen no ahi-matan nian. Wainhira prosesu halibur fahi remata ona, maka lia-na'in sei autoriza hodi oho fahi hirak ne'e to'o hotu. Atu oho na'an, tuir adat ninian, tenke bua ho malus, karik ba animál sira-ne'e bá mak atu oho, katak animál sira-ne'e ami oferese ba uma lulik. Hafoin remata oho, mak sei hasai fahi nia bula, hodi haree bulan hirak ne'e. Tuir kultura, se ha'u oho na'an ne'e mak iha buat ruma sei hatudu, nia sinál ne'e iha kedas. Ho ko'a bulan ne'e atu haree katak ita-boot nian ne'e, ita-nia na'an bulan ne'e la di'ak. Ne'e ba futuru sei mosu sinál ruma. Hafoin remata tunu, mak fahi hirak ne'e sei lori fila fali bá tau hamutuk iha uma lisan oin. Serimónia tuirmai sei ko'a fahi hirak ne'e husi jerasaun sira, hodi fahe ba feto-saan sira. Depois haktalik na'an remata, mak lia-na'in ida sei haree tuir lista kada feto-saan sira ne'ebé tama. Bainhira remata tara na'an mak sei forma tuir malu. Hafoin mak jerasaun sira lori na'an hirak ne'e la'o ba karrahan ne'ebé mak alista ona husi lia-na'in sira. Prosesu entrega na'an-talin ne'e hala'o husi dadeer-saan to'o kalan. Rituál ne'ebé mak jerasaun sira hotu hein mak rituál hasa'e ai-laksurun ba uma kakuluk. Tanba rituál ne'e hanesan rituál ikus, molok simu matak-malirin husi uma lisan. Molok atu hasa'e ai-laksuru sei tau iha eskada hun, no sei lori tais ida hodi tula iha ai-laksuru leten, no sei tau hahán lulik iha ai-laksuru hun. Hafoin, feto-saan sei prepara mós bua malus no biti ki'ik ida. Molok hala'o rituál ne'e, dahuluk sei nahe biti boot, hafoin nahe biti ki'ik. Hafoin ne'e, mak jerasaun balu sei lori tua no osan hodi tau iha biti leten. Wainhira prosesu iha biti boot remata, mak lia-na'in ida sei hamulak iha ai Laksoru oin. Depois remata hamulak, sei foti fahi ida no sei oho hodi hasai nia bulan hodi haree. Molok atu hasai uma kakuluk ami bolu kai haat hamriik iha oin hotu. Signifika katak serimónia ba uma lisan remata iha tara tau kakuluk. Haree bulan remata, mak lia-na'in sei haruka jerasaun sira hodi foti ai Laksoru hodi hasai ba uma kakuluk. Konstrui hela uma ne'e, simbolikamente, atu entrega ba jerasaun foun kontinua ba oin ne'e, liuhusi jerasaun tuan entrega belak ba nia oan-mane sira. Entrega lá. Hafoin serimónia ne'e remata, badain sira sei tuur iha biti boot, no uma-na'in sei prepara buah malus hodi loke ba badain sira nu'udar sinál ida entrega ona uma lisan ba uma-na'in. Serimónia tuirmai sei oho fahi ida tan iha uma lisan laran. Remata, jerasaun balu sei bá foti fatuk hodi halo ahi matan. Hafoin remata mak lia-na'in sei bolu kai rua no umane na'in-rua hodi ko'a uma tatis kantu haat nian. Remata ko'a uma tatis nian, mak lia-na'in sei haruka jerasaun sira hotu hodi simu buah malus matak malirin nian. Jerasaun sira ne'ebé partisipa sente haksolok, tanba liuhusi serimónia ne'e sira bele koñese malu di'ak liután entre uma-na'in no jerasaun sira seluk, no bele aprende buat barak husi serimónia ida-ne'e. Hanesan jerasaun foun ba primeiru, ami sente partisipa kontente tanba ba ami hanesan buat foun ne'ebé ami-nia aman sira halo i hatudu hela ba ami. Tanba ami durante husi ami-nia moris mai, buat ida ba kultura, ami seidauk koñese malu saida mak husi ami-nia família, saida mak husi maun-alin sira, no maluk barak husi dook mós. kada vez ami ladún koñese malu barak, ho partisipasaun ida-ne'e, hotu-hotu bele akumula. Ne'ebé ba ami jerasaun foun, ba buat ne'ebé ami-nia aman sira hatudu, ami sempre aprende tuir buat ne'ebé maka ami hatene tuir husi ami-nia aman sira hatudu ba ami. Tanba buat ida ba kultura, ba tuir ami jerasaun foun, aprende husi ami-nia aman sira katak la iha mudansa ba iha kultura. Só ke dala ruma ba iha kostume, maka dala ruma sempre redús, ou dala ruma sempre diminui uitoan-uitoan, mas ba buat ida hanesan ba lisan ninian, uma lisan ninian, saida mak halo ita sempre kontinua, kontinua, kontinua nafatin, até to'o buat ne'e fim, to'o fim de'it.